Kain idol. Ginataang tulingan yung ulam natin ngayon idol oh. Sarap nito idol oh. Yan niluto natin ngayon. Kain. Masarap ko ng gulay idol oh. Kain idol. Ginataang tulingan. Sarap. Grabe. Hanip idol ah. Sarap. May gulay pa oh. May gulay oh. Init. Mainit. Usok-usok pa idol oh. Usok-usok pa. Idol, finish vlog. Bye-bye.